Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Шофыры уӕрӕсейаг бардӕттӕг гӕххӕтт райсыны процедурӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы баконд ӕрцыд уӕлӕмхас хайӕдтӕ. Фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны нӕ бӕстӕйы ӕртыккаг президент Тыбылты Леонид. Уӕлахизы дидинджытӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕр дӕр хайад исы Уӕлахизы бонмӕ акцийы. Нӕ республикӕйы 8000 адӕймаджы онг райстой шофыры уӕрӕсейаг бардӕттӕг гӕххӕттытӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы хайӕдтӕ кусынц фӕтыхджындӕргонд режимы ӕмӕ алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн йӕ документтӕ бадӕттынӕн. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй шофыры уӕрӕсейаг бардӕттӕг гӕххӕттытӕ ивынц Уӕрӕсейы иннӕ регионты дӕр. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй 8000 адӕймаджы онг сӕ машинӕ скъӕрыны барты гӕххӕттытӕ баивтой уӕрӕсейӕгтӕй. Не мбӕстӕгтӕй уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн ис, уыдонӕн 2025 азы фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы территорийыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй сын уа уӕрӕсейаг барты гӕххӕттытӕ. связи с внесенными изменениями в Федеральный закон 313 о безопасности дорожного движения граждане Российской Федерации с югостинскими водительскими удостоверениями с 1 апреля 2025 года больше не смогут передвигаться по территории Российской Федерации. Ныр цалдӕр мӕйы дӕргъы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы хайӕдтӕм ис бирӕ адӕм. Бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕ нырма нӕй, фӕлӕ информацимӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр Цӕгат Ирыстоны сӕйраг паддзахадон автоинспекцийы централон хайады уӕрӕсейаг лицензитӕ райста 6000 адӕймаджы онг. Цӕгат Ирыстоны кусы ӕртӕ ахӕм дӕлхайы. Уымӕй уӕлдай ма не мбӕстӕгтӕ сӕ барты гӕххӕттытӕ ивынц Уӕрӕсейы ӕндӕр регионты дӕр. Водители могут заменить национальные водительские удостоверения на российские до указанного срока в упрощенном порядке. После 1 апреля 2025 года, чтобы получить российское водительское удостоверение, нужно будет сдать теоретический экзамен. Цӕгат Ирыстоны республикон наркологон диспансер эффективондзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй фӕарӕхдӕр кодта йӕ регистрацион хайад. Фӕфылдӕр кодта курдиаттӕм чи кӕсы, уыцы къамисы штаттӕ. Уыдон кусынц ӕрвылбон дӕр ӕмӕ ма суанг сабаты дӕр, 80 сахатмӕ. Уымӕй уӕлдай ма фыццӕгӕм поликлиникӕ ӕмӕ психиатрон диспансеры дӕр кусынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Чертхъоты Регинӕ, Чехойты Альдинӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Цыфӕнды уавӕры дӕр ирон нӕлгоймаджы ӕгъдау ӕвдисӕг. Йӕ царды фылдӕр хай фӕкуыста бӕрнон бынӕтты ӕмӕ кӕмфӕнды дӕр архайдта Ирыстоны хӕрзиуӕгӕн. Абон Республикӕ Хуссар Ирыстоны раздӕры президент Тыбылты Леонид нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон ӕмӕ йын мах дӕр зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Плиты Янаимӕ. Абон йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕтӕ исы Хуссар Ирыстоны ӕртыккаг президент Тыбылты Леонид. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент ӕвзӕрст ӕрцыд 2012 азы ӕстӕм апрелы. Уыцы рӕстӕг республикӕ бавзӕрста йӕ инвестицион программӕйы рӕзт. Егъау инвестицитӕ хаст ӕрцыд инфраструктурӕмӕ, фӕндӕгты, хидты ӕмӕ социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектты арӕзтадмӕ. Он стал президентом республики. Тоже непростые условия были тогда. Ситуация очень сложная была. Отмена выборов, назначение новых выборов, повторных. И вот таким образом он стал очередным нашим президентом. Я думаю, нам повезло, что именно он возглавил в это время нашу республику. При нем были стройки большие, вы помните, и университет, и театр, и детские больницы, и школы, и дороги в Ленинграде, Ясногорье, и другие места. В общем, при нем разынди нӕ сордивад рӕстӕджы. Разынди не хсӕн кӕдӕм дзӕбӕх разынди мӕ федтой адӕм иууылдӕр. И вот за это ему большое спасибо. Уыцы азты бындур ӕвӕрд ӕрцыд ӕнӕфӕцудгӕ экономикон рӕзтӕн, хӕрзвадат уавӕртӕ арӕзт ӕрцыд инвестицитӕ ӕрбаиу кӕнынӕн, сарӕзтой ног куысты бынӕттӕ ӕмӕ фӕбӕрзонддӕр цӕрджыты царды ӕмвӕзад. Тыбылты Леонид фӕкуыста бирӕ бӕрнон бынӕтты советон азты адӕмон ахуырады системӕйы. 1985 азы йӕ бакодтой Советон Цӕдисы Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты рӕнхъытӕм. 1992 азы нысангонд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Паддзахадон ӕдасдзинады министрӕй. Уыцы аз июлӕй фӕстӕмӕ хӕст кодта гуырдзиаг-ирон конфликты барад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны ӕмӕ сабырад сфидар кӕныны фӕдыл ӕмхӕццӕ тыхты ӕдасдзинады службӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ Уӕрӕсейы развӕдсгарӕн федералон службӕйы къухдарӕг куыд снысан кодта, афтӕмӕй. 1990 азы Тыбылты Леонидӕн лӕвӕрд ӕрцыд инӕлар-майоры цин. Уыцы аз августы нысан ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕгӕй. Уӕд дыккӕгӕм ӕрсидты Уӕлдӕр Советы депутат хорзӕхджын ӕрцыд Советон Цӕдисы, Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы майдантӕ. Мы знакомы, когда он работал в Комитете государственной безопасности. И вот во время войны у него были особые какие-то условия и особый случай работы, крайне неоднозначный, когда он возглавил эту службу. Вот тогда началась какие-то эти неприятные моменты с Грузией, все ему приходилось урегулировать, выезжать на место и тихо, спокойно по своим методам все решать и выправлять все положение. Йӕ президентон куысты рӕстӕджы 2007 азы уагъд ӕрцыд плебисцит ӕмӕ раздӕхтой паддзахад Аланийы историон ном. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан арфӕйы фыстӕг арвыста республикӕйы ӕртыккаг президент Тыбылты Леониды номыл йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Сымах уӕ цард снывонд кодтат Хуссар Ирыстонӕн лӕггад кӕнынӕн, йӕ паддзахадиуӕгад сфидар кӕнынӕн, стӕй не мбӕстӕгтӕн сабыр ӕмӕ стабилон цардӕн уавӕртӕ аразынӕн, дзырдӕуы арфӕйы. Загъта йын бирӕ цӕрӕнбонтӕ, хъару ӕмӕ фӕрныгад. Президентӕй кусгӕ райдыдтой ахсджиаг процесстӕ республикӕ сног кӕнынӕн. Райстой ахӕм уынаффӕтӕ, кӕцытӕ бындур ӕвӕрдтой йӕ дарддӕры рӕзтӕн. Республикӕйы цӕрджытӕн хӕрзвадат уавӕртӕ саразыны ӕмӕ социалон-экономикон стабилондзинад сфидар кӕныны хъуыддаджы дӕ хайбавӕрдӕн зынаргъ скӕнӕн у Хуссар Ирыстон сӕрыстыр у де сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ де нтыстытӕй. Уырны мӕ дарддӕр дӕр, дӕ хайбавӕрд кӕй хӕсдзынӕ республикӕйы рӕзтмӕ, ног фӕлтӕртӕн зонындзинӕдтӕ амонгӕ ӕмӕ ӕххуыс кӕнгӕ, банысан кодта президент. Абон Тыбылты Леонид у Аланты Ныхасы хуссарирыстойнаг хайады сӕргълӕууӕг. Мах дӕр ын арфӕ кӕнӕм йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Плитьяна Коцтрауль, информацион рауагъд абон. Арфӕйы ныхӕстӕ, хорзӕхтӕ ӕмӕ бӕрӕгбонон концерт. Театры дунеон бон нӕ республикӕйы банысан ӕрцыд уӕрӕхӕй. Бӕрӕгбонмӕ хуынд ӕрцыдысты уазджытӕ Цӕгат Ирӕй дӕр. Банысан ӕрцыд нырӕй фӕстӕмӕ дӕр театры аивад райтынг кӕныны хъуыддагмӕ здӕхт кӕй цӕудзӕн егъау хъусдард. Концертӕй ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны театры дунеон бон банысан кодтой егъауӕй. Драмон театры уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Хатт райстой театры артисттӕ, эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин арфӕ ракодта театры коллективӕн ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн, загъта сын дарддӕры сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Пользуясь случаем, хочу поздравить вас всех, весь коллектив Югосинского драматического театра с сегодняшним днем, замечательным праздником театра. Хочу пожелать вам успехов, творческих успехов и достижения всех тех вершин, которые вы, вами намечены. С праздником вас еще раз! Президент Гаглойты Аланы барамындӕй Кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд хуссарирыстойнаг театры ирддӕр стъалытӕй сӕ иу. Йӕ царды фылдӕр хай хуссарирыстойнаг Мельпоменӕй кувӕндонӕн чи снывонд кодта, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Хаситы Вильгельмӕн. Стыр бузныг, кӕй ӕрбацыд, уый тыххӕй, нӕ бӕрӕгбон кӕй хикӕуд уӕхибӕй, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕ сымах, ӕнӕ сымах театр театр нӕу, ӕнӕ сымах мах никӕй хъӕуӕм. Ӕмӕ мӕ фидар ут, нӕ маст ут, нӕ ут. Хуссар Ирыстойнаг театры кадджын артисттӕй ноджыдӕр ма сӕ иу Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Уаниты Ӕхсар дӕр президенты барамындӕй хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Ныхас дӕр мӕн нал и, бӕлон, дам, афтӕ фӕрастырдӕм, дам, зыдтон, фӕлӕ, дам, мӕ ци цур куы ӕрцардтон, уӕд, дам, иу дӕр нал базыдтон. Ӕз дӕр цы зӕгъон, ӕви нал зонын, фӕлӕ уын зӕгъын стыр бузныг, нӕхи сауадӕн дӕр, кӕй та нын саккаг кодтой нӕуӕгӕй ахӕм хӕрзиуджытӕ. Ӕмӕ мах та сымахӕн уӕ зӕрдӕ срӕсугъд кӕнӕм, схъӕлдзӕг кӕнӕм, хӕрзамонд та Хуыцау махӕн дӕр. Бузныг! Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада раарфӕ кодта театры коллективӕн бӕрӕгбоны цытӕн. Нӕ театрӕн стыр бӕрӕгбон у, ӕрмӕст нӕ театрӕн нӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйӕн ӕмткӕй. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ театр ӕрмӕст культурӕйы уагдон нӕу, фӕлӕ у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бӕстӕйӕн йӕ зӕрдӕ. Ацы театр ӕрмӕст культурӕ нӕ парахат кӕны, ӕрмӕст нӕ адӕмӕн циндзинад нӕ хӕссы, фӕлӕ ма у мӕнӕ ирон адӕмӕн йӕ уд ӕвӕрд кӕм ис, ахӕм уагдон. Алы хатт дӕр ӕй фӕзурын, йӕ уӕлдай хатт ноджыдӕр бахахх кӕнджын. Мах театрӕй хуыздӕр нӕй. Мах артисттӕй мах артисттӕй курдиатджындӕр нӕй. Кӕмфӕнды вӕййӕм хам ӕвдисӕм спектакльтӕ ӕви нӕ бӕстӕ ныддийӕ, алхатт дӕр ӕй ӕмбарӕм, ӕнкъарӕм, артисттӕ кӕй сты тынг бӕрзонд ӕмвӕзад. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы хицауад ӕмӕ культурӕйы министрады цур ӕхсӕнадӕмон проект Уӕрӕсейы афӕдзы афонтӕ рахицӕн кодтой грант уырыссаг драмон спектакль Чехова пьесӕ Ивановмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль сывӕрын. Культурӕйы министрад дӕр финанстӕ рахицӕн кӕндзӕн ирон драматургийӕ спектаклӕн. Работы у вас будет много, работа, которая вам, я думаю, позволит блистать всем представителям старшего поколения, очень нами уважаемого. Вот сегодня удовольствие из зала было наблюдать за Вильгельмом Герсановичем, за Захаром Дмитриевичем. И очень много молодежи сегодня у нас в труппе. Я всех вас поздравляю, только вместе, сообща, мы добьемся успехов. Театры кусджытӕн ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загътой театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбег ӕмӕ театры директоры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг актер Мамиты Григори. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр хорз адӕм абон кӕй ӕрбацыдыстут. Бузныг чидӕриддӕр ацы концертыл куыста, мӕнӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг ацы концертыл куыста, артисттӕ, техникон кусджытӕ иууылдӕр, иууылдӕр мӕ сӕйрагдӕр ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ сымахӕн нӕ зынаргъ сценӕмӕкӕсджытӕ. Театр иууылдӕр уарзӕм. Театр у ирон аивады артдзӕст. Ардыгӕй хъуысы ирон ӕвзаг, ардыгӕй хъуысы ирон зард. Ӕмӕ цӕут театрмӕ, уарзут театр ӕмӕ мах та нӕ диссаджы спектакльтӕ, равдысттӕ цӕттӕ кӕнджыстӕм сымахӕн. Бӕрӕгбонон концерт фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры ног гимнӕй. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Курскы областы арӕнгӕрон тохты фӕмард Уӕрӕсейы хъайтар Тыбылты Марат. Уый йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй 2012 азы дыууӕ хатты хорзӕхджын ӕрцыд Орден Мужества ӕмӕ номхӕссӕн фӕцис фӕлтӕртӕн. Президент Гаглойты Алан хъыгзӕрдӕ мӕсӕлӕй кӕны Мараты бинонтӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн. Стыр рыстзӕрдӕйӕ сымбӕлдтӕн Марат Георгийы фырты мӕлӕты хабарыл. Уый йӕ фӕстаг уысмты онг дӕр равдыста хъӕбатырдзинады цӕвиттон ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы раз кӕронмӕ сыххӕст кодта йӕ ӕфсӕддон хӕс. Йӕ ном ӕнустӕм цӕргӕйӕ баззайдзӕн нӕ адӕмы зӕрдӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уӕлахизы дидинджытӕ. Ахӕм акци ауадзыны сӕйраг нысан у Уӕлахизы стыр бонмӕ егъау хай бавӕрд чи бахаста, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ ма рох кӕнын ӕмӕ историмӕ бастдзинад бахъахъхъӕнын. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Акцийы хайадисджытӕ мастер-классты юбилейон акцийы фӕлгӕтты алыгъуызон ирд гӕххӕттытӕй аразынц дидинтӕ. Сырх гвоздикӕ у бузныгад ӕмӕ мысынады нысан, йӕ хуыз та у райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау сырх туг ныккалды нысан. Йӕ фӕразондзинад ӕвдисы хъӕбатыр хӕстонты удварн. Уымӕ гӕсгӕ гӕххӕттӕй дидинты гуыбак у уӕлахизы сӕраппонд нӕ дадаты ӕмӕ уыдон фыдты хъӕбатырдзинад мысынӕн. Ацы уникалон хъӕппӕрис ӕнгом кӕны не мбӕстӕгты дунейы 79 бӕстӕйӕ. Йӕ сӕйраг нысан та у 79 гӕххӕттӕй конд дидинты губак Уӕрӕсемӕ виртуалон ӕгъдауӕй фӕхӕццӕ кӕнын. Уым ма йӕм бафтаудзысты иу ӕмӕ 80 гвоздикӕйы Мӕскуыйы сӕвӕрдзысты ӕнусон арты размӕ. Букет Победы стал Всемирный координационный совет. И вы, наверное, уже знаете, что Южная Осетия в 2024 году вошла в совет этого Всемирного координационного совета и, естественно, подключилась ко всем международным проектам. Суть проекта заключается в том, что 80 стран по всему миру, именно соотечественники российские, создают искусственные гвоздики. Мастер-класс был создан также специально организаторами. Этот мастер-класс в видеоформате распространен по всему миру. И ребята, это проект для молодежи, в основном старше 16 лет, создают искусственные гвоздики и передают другим странам. Сывӕллӕттӕ стыр цины ӕнкъарӕнтимӕ сразы сты акцийы хайад райсыныл. Алы дидинӕг дӕр арӕзт уыд сӕ уарзтӕй арӕхстджын ӕмӕ стыр уарзондзинадимӕ, уый йеддӕмӕ ма сывӕллӕттӕн радзырдтой хӕсты ӕмӕ уӕлахизы тыххӕй дӕр. Южная Осетия, значит, сделала 73 гвоздики, получила букет от Турции и передает ее Алжиру. То есть добавила к букету одну гвоздику и передала Алжиру. Вот началась акция, начинается с Индии, у них одна гвоздика, и так по всему миру, значит, добавляется по одной гвоздике, и в итоге должно быть 80 гвоздик, потому что акция приурочена к 80-летию Победы. 80 гвоздик от 80 уже положит российская молодежь в Москве, и этот букет будет возложен к вечному огню. Те цветы, которые останутся у нас, естественно, мы же это виртуально передаем, решением Всемирного координационного совета, значит, букет этот будет роздан во время акции «Бессмертный полк», которая у нас будет проходить в Южной Осетии. Ахӕм проекты фӕрцы ӕрыгон фӕлтӕр зоны нӕ фыдӕлты истори, кад кӕны хъайтартӕн ӕмӕ дарддӕр дӕтты фидӕны фӕлтӕртӕм. Гӕххӕтты конд дидинтӕ та ӕвдисӕн сты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинад рох кӕй нӕ уыдзӕн ӕмӕ кӕй цӕрдзысты фидӕны фӕлтӕрты зӕрдӕты. Уӕлахизы дидинты руаджы фӕхатӕм мах дӕр уыцы стыр бӕрӕгбоны хайад кӕй исӕм ӕмӕ кӕй кад кӕнӕм нӕ хъайтартӕн, нӕ сӕрмӕ нын уӕлахиз ӕмӕ сабыр арв чи рхаста, уыцы хъӕбатыртӕн. Плиты Яна Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Мыстытӕ ӕмӕ гӕды аргъау ахӕм номимӕ не взонг артисттӕ равдыстой Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг фестивалы ӕмӕ сӕ къухты бафтыд Гран-при. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй фестивалы сӕйраг нысан у мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ райтынг ӕмӕ парахат кӕнын ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Нӕ республикӕйы сывӕллӕтты хӕдархайгӕ театр Арвы айдӕнӕн дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Уттаты Алена. Гимназ Альбионы хӕдархайгӕ театр Арвы айдӕн хайад райста Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты ирон хӕдархайгӕ ӕмӕ фӕсивӕдон театрты фарастӕм фестиваль Амыраны рухс 2002 фыццӕгӕмы ӕмӕ ссис номинаци Ирон аргъауы уӕлахиздзау. Сывӕллӕтты бацӕттӕ кодтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Натия Чухели ӕмӕ Дзабиты Екатеринӕ. Ӕвзонг артисттӕ равдыстой аргъау Мыстытӕ ӕмӕ гӕды. Дӕуӕн абонӕй фӕстӕмӕ номдар Джимми! Натия Чухели банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фестивалы фыццаг хатт нӕ исынц хайад ӕмӕ ӕрвылхатт дӕр ӕрцӕуынц уӕлахизимӕ. Драмон къорд Арвы айдӕнмӕ цӕуы бирӕ сывӕллӕттӕ, уарзынц сценӕйыл хъазын, сӕхи хатынц сӕрибарӕй, нӕ тыхсынц. Мы уже третий раз принимали участие на этом фестивале. В этом году, в принципе, новшеств как такового не было, но была только новая сказка, конечно же, с новыми детишками. У нас с каждым годом новые дети. Автор этой сказки Бекулаев. Мы и Догузова Жанна, наша артистка, артистка нашего театра, она не то чтобы инсценировала, но она как автор у нас, она написала и сделала из этого просто пьесу. Вот мы у нее попросили этот материал и поставили на этот сюжет удивительную сказку. Я хочу отметить то, что вот жюри отзывались о наших детях. Сейчас так, чтобы не получилось, что мы хвалим себя, но хвалили нас. Мы себя не хвалим. Так что они говорили, что надо равняться именно вот на наш драмкружок и на то, как играют наши дети. Всем равняться. Фестивалы уыд бирӕ хайадисджытӕ, ӕдӕппӕт аст командӕйы ӕмӕ уыдоны хсӕн жюрийы уӕнгтӕ рахастой фӕндон ӕмӕ фестивалы сӕйраг статуэткӕ, ома Гран-при радтой Альбионы ӕвзонг артисттӕн. В руках членов жюри появился новый предмет, и вы думаете, что же это такое? По общему решению Статуэтка фестиваля награждается коллектив, который займет больше всего баллов в номинации, независимо от возраста. Так вот, первое место и больше всего баллов набрал любительский театр Арвайден, город Цхинвал. Зӕгъын, ӕз бадтӕн ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, мӕнӕ уӕ декорацитӕ куы вӕрдтат ӕмӕ хъуыды кодтон, цымӕ та цы равдисдзысты. Ӕмӕ мӕхимидӕг тыхстӕн, ӕллӕх, абон уӕд та цыдӕр ӕндӕр цыдӕр куы равдисой, мӕ нӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа, уымӕн ӕмӕ сымах, мӕнӕ ма загътон мӕ коллегӕтӕн, зӕгъын, ахӕм план куы сӕвӕрдтой уӕлиау ӕмӕ ӕсгӕпп кӕнын зын уыдзӕн. Фӕлӕ сӕхӕдӕг уыцы планкӕ бынмӕ не руагътой, абон дӕр та йӕ не руагътой. Ӕмӕ уын стыр бузныг, алы мыстӕн дӕр дзы йӕхи куыст уыди. Дзабиты Екатерина ӕвзонг артисттӕн сӕвӕрдта кӕфтытӕ. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ сын фестивалы хайад райсынӕн баххуыс кодта республикӕйы спорт ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты къухдариуӕгад. Афтӕ ма Дзабиты Екатерина бузныг загъта ныййарджытӕн дӕр, уыдон дӕр сӕм фӕкастысты. Мне позвонили из Комитета по делам молодежи по поводу того, что к ним пришло приглашение, очередное приглашение на фестиваль, театральный фестиваль «Амран Рухс». И я хочу поблагодарить Комитет по делам молодежи за то доверие, которое они нам оказали. Приняли нас очень хорошо. Когда мы начали репетицию там, потому что должны были познакомиться со сценой, мы столкнулись с таким нюансом, что сцена очень маленькая для наших детей, потому что у нас 15 детей. И, ну, мы справились. Хочу поблагодарить особо наших родителей, потому что без них мы бы никак не смогли показать вот эту красоту, потому что дело в том, что одно дело играть, а другое дело, когда на тебе костюм, который тоже вместе с тобой играет. Аргъауы сӕйраг ролы хъазыд Хуыбиаты Алексей. Ӕвзонг артист банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсызгон ын уыдис ахӕм мадзалы хайад райсын. Драмон къорды хайадисджытӕ загътой, зӕгъгӕ, ахӕм фестивал-конкурсты фӕрцы кӕй райсынц фӕлтӕрддзинад. Мӕ зӕрдӕ тынг фӕсидис фыццаг хатт нӕ участвовать кӕнынмӕ, уый размӕ дӕр фыццаг бынат дӕр хастам мӕ зӕрдӕ тынг сӕмӕ. Ӕсхуыдта схостан гӕдыйы ролы. Сказка жирчӕуы гӕды мыстыты бауарзта. Фыццаг сын йӕ нанайӕн дзырдта, цӕмӕй сӕ ӕрцахсти, фӕлӕ сӕ йӕ бон не ссис цахсынмӕ. Мӕ семӕ дзӕбӕхӕй Джахай баззадысты. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ Екатерина Роландовнамӕ ӕмӕ Натья Мтазовнамӕ тынг стыр куыст ныл бакодтой. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын комитет по делам молодежи, уыдон арвыстой мӕ мӕнӕн та тынг ӕхсызгон уыди, уый тыххӕй мӕ мӕгуырӕн бонджы уыди, мӕм Гасситы Сослан праздник сарӕзта, торт мын балхӕдта. Я играла роль мышки в этой сказке. Она мне очень понравилась. Для нас это очень хороший опыт. Я хочу еще больше делать таких открытий. Хочу еще больше выступать и участвовать во всяких гастролях. Я тоже играла в роли мышки. Роль очень интересная, хорошая, мне тоже очень сильно понравилась. Фестивалы сӕйраг нысан у мадӕлон ӕвзаг, литературӕ ӕмӕ культурӕ парахат кӕнын ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕры монон хъомылады размӕцыдӕн ахъаз кӕнын. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууын фарӕстӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ, ӕхсӕвы фараст градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.